Rive. Une bouche s'ouvre sur la beauté de la terre. Tu retrouves les racines d'ancêtres, les visages nus appuyés au volet des voyages, des souvenirs de girafes et de faucons dessinés dans les livres. Les murs sont abolis. Seuls les vivants viennent regarder la mer pour le passage de la lumière. Tu assistes, fleuve, à la récitation des ambres, à la profusion des matières premières, les pierres surtout, en leur insondable fixité. Tu es cette lente trajectoire des eaux de toutes les naissances rassemblées pour la déroute, pour un destin ou pour l'éternité. À l'origine, il eût fallu vider la mer à l'aide du dé à coudre de la mer, tandis que de grandes charges de linge bleu venaient battre les vitres dans un désordre d'odeurs. Ainsi fut apprise la danse, répétition des rythmes. Vint un jour ce goût de l'encre au bout du doigt, mine du crayon, papier mâché, et dans la bouche, la diction savoureuse de l'alphabet d'Amidon. Langage sans germe. Les mots ne nomment plus les choses par leur stricte forme désignée. Tu murmures paraffine, locomotive, chicorée, trou de mémoire. Au tableau d'ardoise, le père dessine le triangle isocèle. Le père, à la craie de couleur, donne une idée du Dieu en 3 personnes, partout sous l'abat-jour et dans le chat des aiguilles. Lettres, hochets sonores. Apparaissent de longues villes de pluie, monde moderne, écroulement d'opéra. Viennent à grands traits de Tarquinia les chevaux blonds parmi les blés d'Homère. Point fixe de la prose, le Nord appelle. Car ce pays n'est pas un pays chaud, n'est pas un vieux pays. La neige l'ensommeille. Les fleuves perdent toutes les langues de Somalie en Gaspésie. Les mots parlent toutes les langues de Somalie en Gaspésie. La ligne d'horizon est la plus seule de la terre. Entends le souffle, entends la voix de violoncelle qui sourd entre les algues et les éclats d'obus. Traits tirés des guerres, soldats de plomb, les grandes lèvres du fleuve parlent de langue maternelle. Voix. Entre les fleuves, les voix et les mains portent dans la nuit une théière de grès. Désert, terre de Sienne et de Caen. La robe est sans couture, les traits du visage s'effacent par l'ombre. Le bracelet enroulé sur les os fait un léger bruit de fer blanc. Sur les photographies, les corps n'ont plus d'odeur. La douleur sur les images est indicible parmi les fétus de paille et les cordes tressées, qui donnent ainsi la mort à voir toutes les pensées figées dans l'accablement des gestes lents quand les yeux crèvent le glacis du papier. Aujourd'hui, la terre n'a plus droit de parole, les âmes mêmes se taisent. Soit une abstraction de corps creusé de lumière entre des barreaux. Des enfants rêvent de sein, ils éteignent somnolence et famine. Les mouches qui crépitent entre leurs genoux, l'idée fixe des dents. Nulle mémoire de claires fontaines ou d'oseilles fraîches mêlées à la salive. L'un cache son visage comme pour boire entre ses mains. Vide, l'autre crie dans le désert. Faut-il, fleuve, faire taire le poème, le rendre à la lenteur de l'encre, quand les lèvres sont scellées sur la soif? Où donc a fui la grande voix flottante au-dessus des eaux?